Takokte buku song tini ang norong sanamu suma kai kumulung tini kok sana yo. Nol tahu je video nuki tong mana bang kai kumulung. Jadi titi edisi area ni kai sekotor tahun. Tahun ni mungka kumulung nor jatuh baru cemana kumulung ni somende. Paksa baru nukana paksa baru nukiana. Jadi nor nukiang tong kai nor kumulung gak kuri pedi bere pedi. Jaga nor kuno risk kuno problem abah nor kuno kina kok kerai. About tahun sini tipas ni tahun jaga sini tipas rok 199% no sini tipas rok tongo tahun kasih tipas ni jaga no power rok hopsak tahun actually edisi area ni kaisa kotor tahun awal mung kumulung engkai tini ang norong no kumulung ni je nai totok ni kok sana simiya jaga je problem to mana problem kok na sana na yo bidin bising te kumulung kono jinis kri mani kre market hoite school hoite college hoite park hoite joton tong phiaba kumulung je tong na sin tipasrung ni je obostha beleno saya berena kisa gorib tongo engkai tini kumulung kaisa town area jadi sini kaisa kotor town jaga population no thangang kai bajan din ni Emre normal di no sini borok kup kom no orok nukana lamo busuk kere sini tipasro actually tahun kangke borok tonga nang mani gari gora tonga nang mani pia bak kere aku nungla ang kangke beli kenam bakayogo tangi yok kangke jaga tangi sini borok kutumui maya sini borok tangi jaga nok tang paya beli no dukon ang otai hengkai seng sini tipasa ngai ke seng no seng sini mu ungka sini di perasa jati ni sini wo. Jaga ang sini borong no kutumi to namu sungo no population bare namu sungo 1 lakh moton borok toni to namu sungo. Khali jaga wa sini borong nan dawi ke naito tok di perasa des ka hai ke to namu sungo. Phiaba jadi ke bolong borok kerei. Engkai tangi kerei obun tei ang jaga ni khongli borok ba ang kok saka. Borok sawo jaga wa koijon borok oni jaga no hite jodi no rang puisa gana no ora jaga tang phaini na kangkai jaga koijon rajnitik bodol borok tongo borok tax nawo bote tax na hangka jaga ni belu buji borok tax nawo tahu moni kidi 5 lakh 7 lakh 8 lakh kangkai borok 1 lakh awa hai tax nawo actually tax na bana kono haibe nya phiaba bisi tax na kangkai keboro na musuya nije koso khai rang ajimani rang no keboro bang na musuya nung 10000 sandi 20000 sandi oboni bisi ta sandi tai ke nung jodi oba hai ke locality ngai jodi awni borok phai no tang phai no jodi oba ke rang san kangkai noni khumulung no power no komjur khaima klayo tini sing kubuni dofani borong no je ti difficile je town slamu to mani borong nai ke sum nogo borok thikino sano tangi ke borok majority ti parawa borong ni ko power to bo sani bo kono effect rei pheba nangni ni edisi erwo power khaima pore nang sandi angno na mana khaya sandi norok nadi pheba ni khumlo no power khaya kare je sarka kai ni khumlo population kere ingkhang kai ni na khumlo kaisa town ngai kuno dam kere borok baisi tahun borok baisi develop jadi nu borok kere heka khumulung kuno dam kere khumulung kaisa sorengai jaga borok kere mane abon kuno belu kere joto borok general hana hamjangnai joto borok general thangna musungnai borok kwangma rang puisa gana rok borok toma khai kai abotolai area wa kuti rang sabai kuti nokti sawi ke tongui tongo borok no ang request khaina musungo nora jaga nok tanya kare nora khumulung khai hawo jeti sin 20% ni no power roi ke town slam di nora nok tang phaidi jaga pai phaidi khumulung nong ni sibagai sin 20% ni bagai jodi no nora tahu boro subung yang kai next tomong no bang semia hepno jaga governor division no danani sesa klaine aba jotto borong no nainai যদি norok jaga wa borok daya to hangkai tax na hangkai norok no ni kumulung no sabai mak klayo norok jaga wa যদি no kumulung eri ni borok no norok bidu nai to hangkai norok bidu na share kede
যদি না আউনি বড় রর গোডাউন কাইনা কাই বিজনেস প্লেস সামনা হে কেন রম ট্যাক্স তা নাদি ঠিকই ন কম নাদি আবার তা থাংদি নেই দিন র ভিডিও বসক জায়গা খালি দং আর কত দং এবে কিসিন বরংনি জীবন যাত্রা বেলে ন হাইমিয়া বেলে রাংক্রে নক নাইথক দং করই actually town area o jaga jodi 90% ra 1 lakh borok to hakai tini o town sung nai thokamo tini su school choli kumu tini college busa choli kumu koma bekar borok dugan khai business khai rang puisa lakh rak aji mak khamo khaba borok kroi nei tin dera yang ni town engkai oba hai bolong area o jaga wo age pure ang khakhayawa sorkan jaga kha jaga o kha jaga no dol khaini saba sini borong nuble o kha jaga tamo ungno government to pori koma kari na tamo camp kari na bang semia engkai ang obono sanamo songo chini tibasarong no norok rang puisa gana norok khumlongo jaga pai pidi khumulongno norok develop khaidi khumulongo norok population bari di tini bage asno